Acha, brother, anga nang·o mingsa sing·na sikenga, da·alo an·chingni nikna man·enggipa social media-o toromni gita bebe ra·ani gita viral ong·engani gimin na·ara maiko agangen? Nibo, ukode angade agana kraja. Indiba mingsa iakosan agangen. Saoba ong·ako dakenga, ong·gijako dakenga. Uko ma·sina, uko fight ka·na ong·ode skangba study ka·na nanggen. Baritana kakket uko name ma·sichina nanggen. Indiba na·a jawani aganani na niamna mangmang dakam dakdoe na·a alamala ma·siachi uko agantaigenchim ong·ode uade ong·taija. Haida nokgipani sikani maia ukode an·chingde agana man·ja. Nokgipa dingtang dingtang dakgipa type-chi mandeko dilna man·a, mandeko re·dilna man·a, mandeko jakkalna man·a. Da·alo kakketko agangenchim ong·ode, anga unaba support ka·ja, unaba support ka·ja. Indiba ia bilongen chanchina nanggipa kam ong·a. Ning·tue chanchina nanga. Unigimin directly uko object ka·genchim ong·oba, ukoba chanchina nanggen mo, nokgipani sikani mai ong·enggen. Mai dakgipa type ong·enggen. Da·alo, for example, anga mija iako aganachim saoba, an·ching gari nosto ong·genchim ong·ode, an·chingara mechanic-chi ra·angaba mo, ua gariko tarina gita. Da·alo badiaba mechanic-rangko an·ching nibo, badiaba mechanic-de bilongen jamela ka·a, letra ong·a, ruta, namningja. Bateso nosto ong·aniko sko aro nosto ong·bata. Ian dakgipa mechanic-rangba dongtaia. Badiaba mechanic-ko nibo, na nika niksrapjawa, uirikjawa. Maikon oka, maikon teka, pik, namakosa nikaengen. Da·alo ua mechanic-ni gari tariako nike an·chingara uni matchot ku·jana, na·ade changjaengakonde, na·ade ong·jaengjokon nang·ni gari tariade ingenchim ong·ode ua ong·genma? Mo. De uade mechanic-saba. Ua tarigipa, tarina changento mechanic ong·jok, ua mechanic ma·sia ua gariko maike tarina nanga, maike tarina nangja. Da·alo apsan daken an·chingni ua janggi tangani ba daka rikani ba ia society-ni kamba ian daken ong·aia. Unigimin je mandean ua kamko ka·engachi ua mandesa ma·sia ua kamko maike ka·na nanga. Unigimin directly anga ua kamko anga cha·chotkuja ong·ode ua kamko anga dakjaengachim ong·ode anga maike uko object ka·gen? Uaba ong·taia mo. Unigimin object ka·naba na·a an·tangba uigipa ong·na nangaia. Uko aganaba na·a an·tangba uichenggipa ong·na nangaia. Skatang alamala saniba agananina an·ching uko directly object ka·genchim ong·ode agana man·ja, ua salengni agana gita papde angasa nanggenba. Unigimin ia bilongen chanchina nanggipa kam ong·a. Na·a bebe gita, ua gipin bebe gita ong·gijako dakengachim ong·ode, namgijako dakengachim ong·ode, indide uko bichal ka·nagipara sawa? Na·ama ma nokgipa? Nokgipasa bichal ka·genkonba. Unigimin an·chingde ukode jaksiote, an·chingde ukode bichal ka·na man·ja. Ukode an·chingde maiba ka·na man·ja. Unigimin man·a dipete na·a an·tang study ka·bo, nama maia, namja maia, ukon an·tang ma·sibo, an·tang re·dilbo, an·tang dakbo. Da·oni chasongode de, nibo fake ingipade jeba jaba nakataia. Namaba namjaba mo. Da·alo kakketko aganode branded showroom-rangchin re·ange nibora. Juta Adidas-ni jutako na·sing nibo baita daka. 5000 agangen, 6000, 10000 agangen. Ua apsan design, apsan juta, apsan style, apsan type-ni jutako na·a ua dike Shillong-rangchi re·angbo, PB Bazar-o anbrake mane 300, 300, 500, 500-ni palako niktaigen. Unigimin fake, duplicate-de gimik dakgipa common ong·kataia. Unigimin uko ma·sinade an·ching skanggipa ua juta branded-ni giminba ma·sichengna gita nanggen. Mai dakgipako branded minga. Ua jensalo na·a branded-ko na·a ma·siahamo ong·ode, ua branded gangipa manderangde maikana ja·pako nion ma·sia. O, iade branded-an. Ua, ian dakesa. Indiba branded gangijagiparangde alamala on·cha juta nikanio silgenchim ong·ode, ia branded-anba inachokode. O, acha, dam rakenggenmo ine. Da·alo an·ching badiaba somoi an·ching ramramari on·cha silako 300-ni jutako gane re·angbora. O, nang jutade silade dam dongengenmo inaiaba. Ian dake ong·a. Unigimin uko name ma·sinade ua fake ma, real ma, uko ma·sinade na·a an·tangba brain-na rimaia. Uko name ma·sina nanggen, uni ja·mansa na·a agana gita man·gen. Unigimin angade ikode object ka·naba man·jawa, ikode angade right inaba man·jawa. Unigimin je ong·a, uan nokgipani sikani ong·china aro kakketko agangenchim ong·ode namgijako dakgipade, uade an·tangni kamni kri bitekode man·genba. Bitekode angade on·jaoba. Ukode nokgipasa on·gen. Unigimin namgijako dakgipade namgijachin gimaaigen. Namako dakgipade namachin chiaigen. Unigimin an·chingni social media da·alo dike sosu jengjeng dake mana viral ka·e roanide, iade saoba aganiachim na·song iko object ka·na skang ong·ode Bible verse-ko, Bible-ni katcharangko poraichape, aganchapesa na·songara object ka·buda ine mina. Uaba ong·a, uaba right. Unigimin iako anga mamungkoba aganna man·jawa, mangmang ia an·tangni uianikosan, da·alo angni aganataniban uan sabarangde bilding bilding ong·a mo. Baritana kakket uipilja. Idhar chala main, udhar chala nangenjok sabarangde. Unigimin, uarangko nikesa angade, iakode aganatna sikaiaha, da·alde. Kakketko agangenchimode, ua indakgipa katta gita ong·a mo. Christian ka naam, Shaitan ka kaam ine mina. Bimingara Christian, dakarikaniara on·tisa, ukode gimikan ma·sia. Unigimin, ian dakgipa, for example, anga iako anga skia man·a ne. Aro dingtang dingtang maibarango anga study ka·a. Da·alo Dubai-ko niatbo. Dubai-ni je manderang dongachimba mo. Bisongde maikan an·tangni olakkiano bilongen strong ong·a. Bilongen powerful ong·a. Bilongen ga·sua. Aiao inmana bisongde. Da·alo, for example, Muslim-rangko niatbo. Da·alo bisong mai dakana, bisongde ua, bisongni bi·ani sal ingipa donga. Ineba, Dubai-ba, diakane, bisongni bi·ani sal donga, mai salo Mongolbar maiba daka, maiba sal dongachim ne. Iko name gisik ra·jajok. Ua sal tik-tak ona sokjokba unode, unode, na·a rama re·angmitingrangba ong·bo, bachiba ong·katmiting somoiba ong·bo, na je biapoba ong·bo. Bisongde sorokoba ong·bo, jeoba ong·bo, directly, uan am dakgipa, kalpet dakgipako animina, ja·sku dipanime, bisongde dike bijolaia. Dike bijolaia. Bisong je biapoba ong·ba, bisongde bilongen active ong·a. Bisongde bi·anirang. Aro Dubai-ode mai dakana, giljachi re·anggenchim ong·oba darangba short gangipa, dress up kan·dike gangipa manderangko me·chikrangko nikjawa. Bisongde ia gitokoni ja·aona kingking pingropgipara sagimika. Maina uade giljasaba, uade olakkichakram biapsaba, uade fashion show ka·nagipa biap ong·jana. Unigimin gimikan bilongen active ong·a. Darangba ia dike dakgipa niam dongja uchide. Aro uni kosako bisongchide mai dakana giljaoba bisongde selfie ka·na man·ja, photo ka·na man·ja. Maina uade selfie ka·na i·angjaenga, photo ka·na i·angjaenga ba giljachi. Ua olakkinasa i·angenga. Unigimin anga maina i·angenga olakkina. Olakkianikosa active ka·a. Bisong active ong·a. Unigimin an·chingni maiba society-ode nibona, badiaba somoiode, badiabakode na·song nikna gita man·gen. Fashion show ka·na i·angamo apsana. Badiabarangde ua an·tangni sal salgni i·angjokode selfie ka·gnok, Bible ra·bitemo photo ka·gnok, gilja i·angjokna, diakjokna. Ua baritana kakket ukode. Ukode na, chingni daka rika kam cholon bebal gana china china ching ma·sina gita man·aiaba. Unigimin, iako agangenchim ong·ode bilongen bang·a. Da·alo kakketko ande Dubai-ni manderang Isolan kakket janggiko jokatgipa inimina name dake sure ong·e ma·sigenchim ong·ode aiao indakpile bisongde olakkigenchimko ine chanchiman·pila. Unigimin aiao inmana bisongni olakkiade. Unigimin an·chingba uarangko uina nanga. Uarangko nikeba an·chingba iarangko skie ra·na gitaba bilongen nangchongmota. Gilja re·rongeba worship ka·rongeba uan gilja jokani ja·mande samingba jegrikataia, hala ka·ataia, matnanggrikaia. Tala social media-rango nikengaba. Badiaba manderang donga jean toromni kamkode ka·engana. Indiba sani bonga ong·janiko social media bokbake roenga, chondike roenga, onaike roenga, kalsiteke ka·dinge roenga. Are nanganode na an·tang study ka·e, an·tang skiboda, an·tang teach ka·boda, an·tang dilboda, mo. Ue jawako dike dake roani di. Mai dake angna da·si agangipa gita dakaiaha ro mo. Ua Christian ka naam, Shaitan ka kaam ingipa apsan aro. Unigimin bebe ra·ode bebe ra·a. Un niamna bebe ra·ana batide. Gisik ka·tong gimikchi bebe ra·na nambata ro mo. Name kakket ong·emingna, nang·ni dakarikaniko, na bebe ra·aniko aro nang·ni kam cholonko change ka·ani bilongen nama. Tabi iano active ong·na man·jawa ong·ode nang·ni bebe ra·anide, ode kam ong·jawa na sakgipinkoba na dilnaba man·jawa, re·dilnaba man·jawa, na an·tangni maibanoba Isolonaba rimbanaba man·jawa. Unigimin, ia dongja. Da·alo Dubai-o na niatbo bisongchide mai daka, bisongde jegrikna man·ja, dakgrikna man·ja. Niam donga bisongde. Unigimin na da·alo India-ni mande ong·bo, jeniba mande ong·bo mo, gipin state, country-ni. Na re·ange kam ka·engani chanchibo Dubai-o. Na samingba na dakgrik su·grikgenchim ong·ode. For example, na·aba angni ripeng, angaba angni ripeng, song apsanni chanchibo, song dingtangniba chanchibo. Jeba, je dakgipa mandeba ong·bone. Na apsan kam ka·ringgipa ska. Na maiba dake kajong dakgrikna su·grikna nanggenchim ong·ode, uchide mai dakana, nang·ni kam ka·gipani malikan directly nang·ni dosba ong·bo, bini dosba ong·bo, ukode nijajok, sakantikon direct out. Direct katpadona noknade, ian dakgipa niamsa. Uni a·selosa Dubai-de maikana tom·toma dakgrika su·grika dongja. Skatang me·chikko nina man·a man·jana, niam bilongen raka, niam bilongen ga·sua. Unigimin aiao inmangipa niam ong·a. Ia niamrangko an·chingde study ka·na nanga, skie ra·na nanga. Aiao, bisong mai dakgipa niam, an·chingkode mai dakgipa, an·chingde, oh, bisong an·chingde magnasa Kristian bang·a. Indiba Kristian bang·genchim ong·oba dongen hurus turusba bang·a, aiao inmangipa ong·a rimo. Maina noktangona, noktangni mande skana meligrikna man·jagenchim ong·ode, apalni mande nang·ko so·e cha·nade man·aigena, bi·gruatna man·aigena, aramse nang·ko kal·e rona man·aigena. Indiba noktango je manderang donga, majority ong·genchim ong·ode, apalni manderangde, koi kiske pas, kisi ke pas dam nahi. Darangba mamung dakna gita man·ja. Uni gimin skanggipa majority ua bilongen important. Da·alo an·chingni Christian majority down. Ma·mal ma·mal ska nanggrika, torom torom ska nanggrika. Uni asolo da·alo an·ching nikenga Assamrango chisolrangko maiba ka·na on·jaengjokna, giljarangko pi·ruengjokna. Iade ikode jegita Chief Minister ong·bo, Narendra Modi ong·bo, jeba beng·bo ikode man·jawa. Iade maina Bible-on sesoa gnangna. Bible-on sesoa donga. Uni gimin ian dakgipa obostade una bateba ong·naba chance donga mikkangchi. Iade maman ukosa inan batnaba dongjok. Uni gimin kakketko aganode uko an·ching jaksiote dakgriksoana batede nanganode an·tangko tariemina an·tangan daksoaibojok. Re·dilsojok, skisobojok uan best. Iakosa nikaijok. Uni gimin beben anga indakpile maiba ong·gipade ong·ja, indiba ia an·tangni ma·sianikode angaba right donga, angaba agana gita mo. Uni gimin darangba giljani nokgipa ong·na gita man·ja, darangba ua nama kattani nokgipa ong·na gita man·ja mo. Ukode nang·o u·iani dongaode an·chingko sualna nanga. Aro sualanian bilongen nambegipa ong·a. Uni gimin manderangde ukoba agana ero, na·a an·tang u·ia ong·ode maina na·ara dike dakenjok, dike dakenjok inba ero. Uni gimin mande dakgipa kattarangko bang·e aganaba. Uni gimin iade ma·sichakani kattasa, ma·sichakkoba ma·sichakchina. Uni gimin an·tangni u·ianikode anga aganatna sika. Jeakode ua badiabarang u·ipagija saniba dakana, saniba ka·ana, uko dakpajachina, uko chekchina, uko ma·sichina, ingipaosa. Uni gimin iarangkode anga bang·e agana gita man·ja, aganjawa iarangni giminde. Maina dakarangni giminde na·a agangenchim ong·oba samungba against ong·a gita dakaia. Maina an·chingode torom ma·mal dingtang dingtang bang·ani gimin samung saniba olakkia dingtang, saniba bebera·a dingtang, saniba agana dingtang, saniba chanchia dingtang jokona, uni gimin ia majority ong·na gita man·ja, ma·sichakna gita man·ja. Maina kakketara maia uko ma·sinade minggni type-ko nanga. Mingsara ong·jok kakketko agangipa aro mingsara ong·jok kakketko ma·sichakna changgipa. Da·alo anga kakketko aganeba saoba ma·sichakna changjajokode, saoba ma·sichakna changoba anga kakketko aganjajokode, uni gimin iade nangtingani kamsa ong·aia, uni gimin iarangko bang·e agana sikja, jeko anga alimla ma·siachim uko anga aganatenga, iaba haida sanabade u·iani ong·gen, ma·siani ong·gen, dakchakani ong·gen.